Dara Pohor help Nangui Tongkha norok je macha khokja khonu khai pano cho bari Tongkha Bukhukrok 25,000 rinan belai wana itu kita belai ten sam mabro dara jono ram sam nila tongkha ke ini rokno sama bo la siu ang bonya sang sobai tongmani joton lam sugo ngai norok kok thai than salim baga ma phekyaw ne kha khamjane kok se asike khaima sinjawi Tongkha da Pohor bo asike buino ba asike chubai phekya bini bukha ka hambai buina asike help khai phekya ngai ta bukhai bo se help Nangui Tongkha ngai chung bonon bo chung chubana nango ngai bo sak bo buino Chubachu help loksanani tamonjani hayong tonguta bo se buino chubai tongmani ba ngai bui ta bukha kanai ba obono chung bono jono khoksa khoni thaim paro chubana nango sini tabok 1 lakh jona borok phano jono 1 taka khiri khenke 1 lakh kago obono chung bono help khai nango bo asake buino chubai phekya ngai tabok bo sak se tabok Chubachu Nangui Tongkha ngai chung borono chubana nango ngai bo se ama haike chubai tongo ngai ba chung borono chubana nango kaisa jora hamya ngai chung bono joto palkhe chubana nango haike bahage ongai ba Phaidi ngai Takhuk Bukhukrok nok je mansak 1 taka 2 taka phano khai mono cho baidi je mansak je chuksak ngai ang bini Google Pay number ri nai ngai bo asake kha khamjak tabok rangni bagai tabok bo onek cinta ongai tongo ngai chung chubana nango ma hai bororokno bola asake gori bororokno asake chubai phekya sak bo bina bo bithok dia bo chubai tongmani ba bui ta bokha rok kanai ba bo se chubai tongo ngai ba oni bagai je mansak bono chubalai no phaidi Takhuk Bukhukrok nok jodia chubai maya hingkai phano bidi phano share khadi bui phano nungoi bono chuba thong o bo kaisa chuba mungse video share khaimani bo ngai bui nungoi phano chuba thong ngai chung obono joto